Ako la an narasahan. Ang rasa. Mama, ba't mo binugtang ang sili? Sipa. Di niya nakita yun, di niya nakita. Sabi ng anak ko, ba't ko daw nilagyan ng sili ang gulay? Sabi ko naman, para may sipa. Kasi pag wala na ngang lasa, di pa maanghang, wala na, di na makakain. Kaya nilagyan ko ng maanghang. Yun lang ginagawa ko para magkaroon ng panlasa. Huwag niyo nang intindihin na sa likod ko, ha, kasi labahan namon ito. Ito nakabutang. Tagalog, waray na ta gingagamit. Ano ngani ito? Nakatuyawan. May kaigit. Alas 4 na, pero mapaso la nga ako didi. Mabagal la nga ako kon didi sisilaban. Adi an akon mga igit. Pwede ito, kamalain man pagkinita. Mga igit ko. Upaya. Diri mo ito upayon, Sean? Upaya ito na kuan, lingkuran. Akon mga igit, nagkikinita la hira, maupay pera, waray problema. Pasensyahi na la it amon balay-balay, kay nagkakalat gud it hiya permi, bisan ano nga limpyo. Amo gud la it hiya. Kay alikabok ngan dahon, nasulod na la didi ha amon, pag nahangin, kay it amon balay-balay. Duro-diretso la. Waray, may bintana pero waray sarado. Kurtina la kay para hangin sumulod. Amo waray ko pagbutang hin saraduhan para it hangin sumulod kay it amon atop ura-urang kabububo, amo sobra-sobrahan it kapaso-paso didi amon. Oh, tam atop, oh. Amon ginkuan ko, ginpabutangan ko didi hin bintana, diri na ginpabutangan han sada, kay para it hangin, sulod-sulod la. Amo pati an dahon nasulod gihapon. Tanan ngayan nasulod. Misay, kayatutan. Kayatutan tikang ha gawas. Okay, ini.